Grai kasi wa sai, hpun ni naw ra na kun? Re, hpun ni naw sa tam yang kaja na re. Yehowa matsan dum la u ga. Hpa rai nga ta? Nhtoi htoi sai. Shanhte gaw lamu kasa ni i? Hkum hkrit mu, masha yawng a matu, nachying kabu hpa shiga tsun dan na matu, ngai du sa wa ai re. Dai ni, nanhte hpe hkye hkrang la na Madu Hkristu Dawi mare hta shangai wa sai. Ma chyangai hpe wagang kata hta bang da ai hpe mu na ra ai. Dai shi nan re ai hpe chye mu. Sumsing lamu na Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, shi sharawng awng ai ni ngwipyaw nga mu ga. Sumsing lamu na Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, shi sharawng awng ai ni ngwipyaw nga mu ga. Sumsing lamu na Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, shi sharawng awng ai ni ngwipyaw nga mu ga. Hpunau ni e, ya kalang ta Betlehem mare de sa ga, hpa byin ai hpe sa yu ga. Nhtoi htoi hkyen sai, ya sagu ni hpe mahkawng la nna sa saga. Ngwipyaw simsa nga mu ga, nye a mying gaw Myi Saba re. Ndai sagu rem ai ma kasha gaw ngai re. Lai wa sai shaning 40 hta re. Meshiya shangai sai ngu lamu kasa ni tsun ai shaloi, ngai mung dai kaw nga nga ai. Hpang de ngai gaw Yesu a sape byin wa ai. Yerusalem hta nga ai Hkristan hpung a myit su salang mung byin wa ai. Yesu shangai ai lam lamu kasa ni tsun shana ai hpe mu wa ai majaw, nye a makam masham grai ngang kang wa na re ngu nanhte shadu na re. Kaja wa tsun na nga yang gaw, lai wa sai shaning 40 laman hta nye a makam masham ngang kang nga hkra, nye hkum ngai matut nna bai sadi jaw let, grai shakut lai wa sai. Yesu gaw Meshiya re ai hpe ngai gara hku chye wa a ta? Hkristan ni hta tengman ai lam nga ai ngu gara hku chye wa a ta? Yehowa gaw nau kam loi ai, shing n rai, mi pat da nna nawku ai hpe n ra ai. Nanhte mung Yehowa sakse ni hta tengman ai lam nga ai hpe gara hku chye wa a ta? Ngu nna tinang hkum tinang san jep mai ai. Shaning ni na wa shaloi, prat a myit tsang lam ni a majaw, anhte a wenyi lam hta kasi mat chye ai. Aten ni na wa hte maren, marai n rawng mat chye ai. Nawku ai lam hpe ahkyek n shatai wa chye ai. Dai zawn, ngai ma byin wa ai. Ngai hte hkan wa rit, kahtap nna tsun dan na. Ma chyangai Yesu hpe mu ai gaw laksan ahkaw ahkang re. Shi hpe mu lu ai majaw, ngai grai arawng la ai. Rai tim, shi gaw hpa n lu galaw ai ma chyangai sha re. Ndai ma chyangai gaw kaga ma chyangai ni hte hpa mung n shai ai. Shata ni, bat ni htum wa ai hte maren, ndai ma gaw kaja wa ga sadi jaw da ai Meshiya gaw rai kun, ngu nye hkum ngai san hkrup ai. Tsun dan na matu gaw yak ai law, aten ni na wa hte maren, ngai naw kaji ai sagu rem prat hta, nye shawng kaw lamu kasa ni pru nna, mauhpa lam galaw dan ai hpe ngai n myit mat ai. Yesu gaw hkam kaja nna myit su let kaba wa ai, kaga ma ni zawn sha rai nga ai. Wo gaw 17 ning daram rai na sai, manang ni hte kasup nga ai. Gara la kasha gaw Yesu re ai hpe nang tsun lu na i? Tsun lu na n re. Yesu shangai wa ai lam lamu kasa ni tsun dan ai 7 ning daram pyi rai sai. Rai tim, Meshiya re ngu ai hpe madi madun ai lam langai mung n mu shi ai. Shi gaw kaba wa ai hte maren, n-gun atsam hte hpaji byeng ya grau rawng wa ai. Karai Kasang a shawng hta mung myi man lu ai. Kawa Yawsep hte rau amu galaw let, laksama hpaji hpe mung sharin la ai. Shi lahkawng ni mung lai masai, aten grai na wa sai. Rai tim, moi na myihtoi Mawshe hte Elia ni galaw ai zawn, Yesu chyoi pra ai wenyi lu nna, mauhpa amu ni galaw ai mung n mu lu shi ai. Dai majaw ngai n tsen ai myit rawng wa ai. Lani mi hta gaw, makam masham nga wa na matu ngai Yehowa kaw hpyi shawn dat ai. Shi ngai hpe mahtai jaw ai. Lai wa sai shi lahkawng ning hta, lamu kasa ni paw pru wa nna tsun mat wa ai lam hpe ngai bai dum wa ai. Yesu shangai wa hte seng nna, tau hkrau tsun da ai myihtoi ga ni yawng hpring tsup wa hpe mung, ngai bai dum wa ai. Yesu gaw ga sadi jaw da ai Meshiya re. Dai hpe sakse madun dan ai madi madun lam ni grai law hkrang nga ai. Ngai galaw ra gaw la na matu sha re, re, Yehowa hpe la ra ai. Dai hpang, n myit mada ai lam langai byin wa ai. Dai lam ni yawng hpe ngai tsun dan na, ngai hte rau hkan nang na yu yu ga. Hkela, grai hpang hkrat ai wa i, anhte pyi nang n lawm ai sha hpang sa na ngu re. Ngai hpe myit galu let la ya ai majaw chyeju kaba sai yaw, ndai jahta ai lam hpe ngai n kam tat kau ai. Ndai ma gaw gara hku ta? Ndai ma gaw, shi lahkawng ning sha naw re ai wa, shi a machye machyang hte nyan hpaji gaw grai mauhpa rai nga ai. Re, shi san ai ga sa ni hte shi chye da ai lam ni hpe pyi kam na pyi she yak hkra rai nga ai law. Yesu, naw tung yu rit, nang tsun ai hpe atsawm na mayu ai. Ngai mahtang sharin la mayu ai. Ya sha Meshiya hte seng ai lam langai du e la hti dan ai. Meshiya du sa wa ai lam sa mai na kun? E ma, Chyum laika kaw na ndai lachyum sung ai lam ni hpe nang kaja wa jahta mayu ai kun? Dai myihtoi ga ni gaw grai chye na yak ai re lu? Lachyum hpaw da ai mung amyu grai law hkra nga ai. Meshiya hte seng nna, nang hpa hpe san mayu ai ma? Meshiya hte seng ai Karai a yaw shada lam gaw hpa ta? Dai gaw aloi sha re. Ngai lang da ai Esaia laika hta dai lam lawm ai. Shi tawn da ai ngwipyaw ai lam gaw law htam wa nna, htum ngu ai n nga na sai. Dawi a tingnyang ntsa e dung let, dai mungdan hpe shi shagrin tawn da nna, tara hte dinghpring ai hku hkan ai majaw, dai gaw htani htana prat dingsa e grin nga na ra ai da. Re, Karai a masha ni hpe up hkang na, anhte hpe Roma ni kaw na hkye la na, Dawi a tingnyang hpe bai gawde nna, htani htana simsa hkra galaw ya na. Chyeju hte ngai mai yu na kun? Grai kaja chyum ga rai nga ai. Ndai daw hpe ngai grai ra ai. Anhte hpe shadang sha jaw mi ai. Shi a lahpa ntsa e up ai ahkang mara nga na rai nna, shi a mying hpe, Mauhpa wa, Hpaji daw ai wa, Daru magam Garai wa, Htani htana Kawa, Ngwipyaw Madu, ngu nna shamying na mu ai. Re, htani htana Kawa, htani htana ngwipyaw nga na re. Rai tim, Meshiya gaw anhte hpe hkye la na matu hte htani htana up hkang na matu du sa ai nga yang, ndai ntsa maga hta, Meshiya gaw Israela masha ni a matu ahtu kataw ai lunghkrum byin na, Yerusalem mare masha ni a matu mahkam byin na ngu, Esaia hpa majaw tsun ai ta? Ngu nna, Meshiya gaw sak kau ai hkrum na, yubak galaw ai masha ni hte rau hti shalawm hkrum na ngu, Esaia myihtoi htoi wa ai le. Dai yawng gaw hpa lachyum nga a ta? Yesu gaw asak 12 ning sha naw re. Yawsep hte Mari gaw Shalai wa ai poi lung na matu, Yerusalem de sa ma ai. Ndai kalang hta gaw poi daw lung ngut nna, nta de bai wa ma ai. Yerusalem hta Yesu ngam taw ai hpe, Yawsep hte Mari n sadi hkrup ma ai. Kanu yan kawa gaw, rau bu hkawm ai masha hpawng kaw lawm wa na ngu shadu da ma ai. Bu hkawm ai lani mi na ngut ai hpang gaw, jinghku ni, manang ni hkan shi hpe sa tam yu ai shaloi, shanhte tam n mu ma ai. Dai majaw shan yan gaw Yerusalem de bai sa nna, grai tsang ai hte hkan tam ma ai. Dai hku nna, masum ya na ai hpang, nawku Htingnu hta sara ni a lapreng kaw dung nna, Shanhte a ga madat, ga san ni san nga Yesu hpe mu ma ai. Shanhte yawng gaw Yesu a mahtai bai jaw ai lam, hpaji byeng ya rawng ai lam ni hpe grai mau ma ai. Yesu hta hkum tsup ai nyan hpaji nga ai. Shi shangai ai aten kaw na sharin la wa ai, sumsing lamu na kawa a lam, Israela amyu masha ni a lam ni hpe atsawm sha matsing ai. Shi a asak hte pyi n htap htuk hkra, Yesu gaw Chyum laika lam ni hpe atsawm chye na ai. Shi gaw yu maya ma langai n re ai hpe, shi hpe atsawm sha la yu nga ai anhte chye ging ai. Ndai ma san ai ga san grai kaja ai she rai nga. Hkye la, du e la, shi a ga san hpe naw htai yu mu. Ndai lachyum sung ai lam ni hpe gaw, Karai Kasang sha lu htai na re. E ma, ndai myihtoi ga ni a ga si ni yawng hpe dingtawk lachyum shaw n mai hpe gaw matsing da u yaw. Rai tim, dai myihtoi ga ni hpe dingtawk lachyum shaw n mai nga yang, Meshiya gaw masha hkum langai re, masat dingsat langai sha n re ai ngu, gara hku chye lu na? Hpunau ni e, shi a ga san gaw myit yu hpa she rai nga ai. Ndai hte seng nna nang gaw gara hku shadu wa ta? Meshiya gaw kaja wa nga ai marai langai re ngu, nu yan wa sharin ya ai. Rai tim, shi paw pru wa na lam gaw masha law malawng myit mada da ai zawn gaw, byin wa na kun? Jahtum hta masha amyu yawng gaw Meshiya hku nna shaman chyeju lu la na ngu ngai chye na da ai. Ngai asak grai kaba sai. Shi hpe mu na matu sha myit mada mai sai. Nang gaw taw, Meshiya galoi du wa na ngu shadu wa ta? Ngai hkungga ai sara ni e, aten hte du hkra ladaw ni hpe Wa Yehowa masat da ai ngu mai na yu ai. Ndai lam man, hpa Madu tsun da ai hpe hkang galaw let, shi hte ni ni htahtep lu nga hkra ngai shakut na. Ndai ram hpaji rawng ai ga ni hpe tsun ai ma hpe n mu ga ai. Ndai gaw Nazaret mare na tara jawng re. Israela mung hta nga ai tara jawng ni kaw na langai re. Chyum laika hti na matu, akyu hpyi na matu hte Karai Kasang hpe shagrau na matu, ndai zawn re shara kaw Yuda masha ni hkrum tsup ma ai. Tara jawng nkau mi gaw, chyoi pra ai laika ni lawm ai laika katsu ni hpe ndai sadek kaw zing da ai. Laban nhtoi nga yang, Nazaret mare na ndai jawng kaw Yesu sa nna Chyum laika hti ai. Karai Kasang a mungga ni hpe ndai tara jawng hta, Yesu gaw shawng nnan hku nna hti wa mung rai na re. Tara jawng de ramma Yesu sa wa nna, chyoi pra ai laika katsu ni hpe atsawm hti dinglik nga ai hpe shingran naw mu nga ai. Ma kaji prat kaw na hkum tsup ai nyan rawng ai majaw, kade daram sharin la da na hpe myit yu mai ai. Dai hta n-ga, 13, 14 ning daram hta mung, tara jawng na sara ni shawng hta tsap nna, Chyum laika hpe shawa shawng kaw hti nga ai hpe, dai ni du hkra ngai shingran naw mu nga ai. Anhte a Karai Kasang Yehowa gaw shi chyu sha Yehowa rai nga ai. Dai na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, na a karaw lawang mahkra hte, na a n-gun lagawng mahkra hte tsawra nga u. Ga ndai, na nsha ni hpe nang sharin achyin ya nga lu na rai ndai. Nta e dung nga let mung, lam e hkawm sa let mung, taw nga rawt wa let mung, ga dai asun nga lu na rai ndai. Dai ni ngai nang hpe hkang da ai ga ndai hpe na a karaw lawang e gun nga u. Ga dai hpe na lata hta kumla tai nga na matu hkawn da nga nna, na a myi lapran e masat dingsat laika tai nga na rai lit dai. Shaning ni lai wa sai. Yesu mung kungkyang ai wa byin wa ai, shi hpe Yawsep a kasha, laksama hku na masha ni chye ma ai. Grai ram nna bungli shakut ai, grai mung myit su ai, grai mung sumnung ai la kasha re. Shi gaw hpaji byeng ya mung grai rawng ai. Rai tim, dai laman hta shi a nyan hpaji hpe kadai mung n sadi hkrup ma ai. Shi gaw sape ni mung n nga shi ai. Rabunai jawng langai kaw mung shi hpaji n sharin wa ai. Kadai mung shi hpe n chye ai daram re. Mauhpa amu mung n galaw ai. Meshiya re ai hpe madun ai laklai ai lam langai mung shi gaw n mu ai. Rai tim, lani mi hta, shi Yawdan hka de sa nna, hkalup hkam nga ai shaloi, lamu hpaw wa nna, akyu hpyi nga ai aten hta, Chyoi Pra ai Wenyi gaw, hkru du zawn shi ntsa yu hkrat wa ai hpe shi mu ai, ngu nna lamu kaw na Karai Kasang a nsen pru wa ai. Nang gaw ngai tsawra ai kasha rai nga nngai, nang hta ngai sharawng awng nngai law. Yesu gaw Meshiya re ai ngu ai hpe ningdang n mai sakse re. Yesu hpe hkye la Madu re ai ngu nna Yehowa shi nan tsun ai. Dai hpe na ai hte ngai grai myit kahpra mat ai, makam masham mung ngang kang wa ai. Yehowa Karai Kasang gaw Yesu hpe Madu hte Hkristu hku nna teng sha aya tang da sai. Hkalup hkam ngut nna gade n na yang, Yesu gaw Galile hte Yuda mare hkan hkaw tsun bungli galaw hpang nga sai. Shi a hpaji rawng ai ga ni hte mauhpa lam ni hpe mung ting chye mat nna, dai daw bu ga re ai Nazaret hta nga ai masha ni gaw shi hpe grai myit mada da ma ai. Hkalup hkam ngut nna laning mi daram hta Nazaret de bai wa nna, grai ahkyek ai lam langai hpe shi shana wa ai. Shi kaji ai aten hta nawku wa ai, ndai tara jawng hta rai nga ai. Ya, ndai tara jawng hta hpa byin ai hpe anhte arau yu yu ga. Esaia a myihtoi ga hta lawm ai lam, Madu a Wenyi nye a ntsa e nga nga ai. Matsan mayan ni hpe kabu gara shiga hkaw tsun na matu, shi ngai hpe namman chya ni ai. Bawng dung ai ni hpe shalawt lu na lam, myi kyaw ai ni hpe myi bai mu na lam hte, Madu a sharawng awng ai shaning hkaw tsun dan na matu, shi ngai hpe shangun dat ni ai. Nanhte na ai ndai ga gaw, dai ni nan dik wa sai. Ndai gaw grai ahkyek ai ahkying aten re ai. Yesu gaw myit shagrit shanyam ai majaw, laklai ai lam hku n re ai sha, adip arit hkrum ai kaw na shalawt na matu hte myit daw nga ai ni hpe simsa lam jaw na matu, shi hpe aya tang da ai ngu ai lam, shawa man hta shi shana wa ai. Yesu a ga hpe na nna, tara jawng hta nga ai masha ni mau mat ma ai. Rai timung, shanhte kaw manghkang langai nga taw ai. Shanhte hte rau Madu Yesu nga nga ai gaw, shanhte a matu kalang ta akyu lu la na ngu shadu ma ai. Shanhte a myit mada da ai lam ni gaw shut taw nga ai. Yesu gaw shi a buga Nazaret mare hta mauhpa lam ni law law galaw na ngu shadu da ma ai. Yesu gaw shanhte hpe laksan myi man jaw na n re ai ngu tsun ai shaloi, Yesu hpe ninghkap wa ma ai. Dai majaw, shi hpe hkungga ai masha hpawng gaw, masin pawt wa nna, shi hpe sat mayu wa ma ai. Ndai wa gaw myihtoi n re, masu hkalem mau ai she re. Mahtang nem ai let sama gaw, Karai Kasang a myihtoi gara hku mung n mai byin ai. Shi gaw masu hkalem ai wa she re. Shi hpe tara jawng kaw na gaw shabaw kau mu, ninggam kaw na kanau shakat kau mu. Grai pawt nga ai masha hpawng kaw na, Yesu gara hku lawt wa ai kun? Mauhpa lam hte kun? Shi a hpaji hte kun? Shing n rai, shi a dagu hte kun? Yesu gaw Meshiya re ai hpe masha nkau gaw n kam ma ai. Karai Kasang shangun dat ai shi a ahkang aya hpe n tsyan ma ai. N tsyan ai myit, anhte hta aru jung wa yang, anhte a shawng hta kaja wa byin nga ai ningdang n mai lam ni hpe n mu mat ai baw byin wa chye ai. Ngai mung, ndai shaning ni laman hta, Yesu gaw Meshiya re ai ngu ai ningdang kau n mai ai, tengman ai lam ni hpe matut nna myit sawn sumru nga na matu, nye hkum ngai galoi mung sadi jaw wa ai. Karai Kasang Yehowa gaw Yesu hpe Madu hte Hkristu hku nna teng sha aya tang da sai. Ndai tengman ai makam masham, matut nna ngang kang hkra shakut galaw wa ai. Ya, ningdang n mai mabyin ni hpe grau nna chye lu na matu, ngai hte rau yu yu ga. Ngai hpe naw karum la rit. Nazaret mare masha Yesu hpe nanhte mu hkrup ai i? Nang hpa majaw shi hpe tam ai ma? Nang shi sape i? Shi hpang hkan ai masha i? Ngai na ai hku nga yang, masha hpawng kaba ai majaw, Yesu a makau de nang sa lu na n re. Shi hte lu hkrum na gaw, yum mang pyi hkum mang taw u. Shawng ni e, nanhte hpa majaw dai hku tsun ai ta? Ashawng, shanhte tsun ai hpe myit kaw hkum bang da yaw, anhte hpa karum ra na? Nang kaw naw dung rit. Chyeju kaba, ngai Madu Yesu hte hkrum na matu grai ahkyak nga ai. Shi madu re ai n re ai hpe gaw ngai n chye ai. Ngai chye ai gaw, ndai grup yin kaw shi du nga ai ngu na gaw n na hkrup ai. Nang gaw shi jinghku i? N re. Rai tim, shi gaw machyi ai ni hpe shamai ya lu ai ngu ngai na da ai. Ngai grai machyi taw nga ai. Ngai 12 ning tup sai htaw nna machyi nga ai. Ngai hpe kadai mung n lu si ya sai. Si sara law law hte si yu tim n kaja wa ai. Dai ana hpe si ai majaw, nye na gumhpraw mung yawng ma mat sai. Rai tim, n kaja wa ai sha, grau pyi sawng wa ai. Ngai Yesu a lam na ai mauhpa amu ni law law hpe shi galaw ai ngu masha ni tsun ma ai. Dai majaw, shi gaw Karai Kasang hpang de na re ai hpe ngai chye ai. Shi a dagu hpe ngai kam ai. Shi ngai hpe shamai ya lu ai. Shi a hpung palawng hpe sha pyi lu ahtawk yang, ngai mai wa na re. Dai n rai yang gaw, ngai si na re. Sara, Sara e, ngai nang hpe bai hpyi shawn yu ai. Nye a shayi sha grai machyi sawng nga ai. Chyeju hte shi bai mai hkra, na a lata shi a ntsa mara ya rit. Chyeju hte nta de hkan nang ya rit. Madu, shi gaw Yairu re, tara agyi langai re, shawng hta mung nang hpe karum hpyi ga ai. Yairu, na kasha gara kaw ta? Ngai hpe shi hpang de shaga sa rit. Shi gaw grai myit su ai nye a kasha shingtai re, shi asak 12 ning sha naw re ai, ya shi si hkyen sai, chyeju hte lawan hkan wa rit. Ngai hkan wa na, chyeju hte lam madun u. Ngai hpe kadai ahtawk a ta? Nye hpun palawng hpe kadai ahtawk ai rai? Madu, ngai n re ai. Petru, Yaku, na lahkawng ngai hpe ahtawk ai i? Ngai n rai, Madu. Masha ni ndai daram law nga yang me, gara hku chye na ma? Marai langai ngai ngai hpe ahtawk ai, ngai kaw na dagu pru mat ai hpe ngai chye ai. He numsha, nang Madu hpe ahtawk ai i? Madu e, Madu e, chyeju dai ngai hpe mara raw da ya rit, ngai nang hpe ahtawk hkrup sai, ngai hpun palawng hpe sha ahtawk ai re. Hkum hkrit u, nang hpa n galaw shut ai? Nang hpa majaw nye palawng hpe ahtawk a ta? Madu e, ngai grai machyi taw ai shi lahkawng ning rai sai. Si sara law law hte mung si yu sai. Ngai kaw nga ai gumhpraw yawng mahkra si yu tim n kaja wa ai, grau pyi sawng wa ai. Ngai na a lam hte nang galaw ai mauhpa amu ni hpe na ai. Ngai nang hpe kam ai, na a hpun palawng hpe sha ahtawk lu yang pyi, ngai kaja wa na hpe chye ai. Ngai hpe mara raw ya rit, ngai mai mayu ai majaw re. Myit hkum kaji, na a makam masham gaw nang hpe shamai ya sai. Ngwipyaw ai hte wa su, na a machyi makaw mai wa u ga. Yairu, Yairu, na kasha si masai. Nta de wa ga, sara hpe hpa majaw naw sasan nga ta? Yairu, ngai na kasha a matu grai myit n pyaw ya ai. Rai tim, hpa hkum hkrit, kamsham ai myit nga u, shaloi shi mai na ra ai. Ngai hpe shi hpang de woi sa rit. Hkum hkrap manu, shi si ai n re, yup pyaw nga ai re. Nta hte san san kaw nga mu. Masha ni hpe shinggan kaw nga shangun da u. Nang hte na madu jan ngai hte hkan wa rit. Petru, Yaku, Yawhan, ngai hte hkan wa marit. Madu, shi si mat sai le. Chyeju hte nanhte yawng shinggan kaw la ya rit. Mahkawn e, nang hpe ngai tsun ai, rawt u. Sara e, grai chyeju dum dik sai law, nye kasha, nye kasha shingtai bai hkrung wa sai. Chyeju grai kaba sai yaw. Yairu, ndai lam hte seng nna nang hpe ngai langai hpyi shawn mayu ai. Ma kasha gaw kaja wa si nna, asak bai hkrung wa ai ngu kadai hpe mung hkum tsun dan u. Ndai ma kawsi taw sai, sha hpa lama ma jaw mu. Nan lahkawng hpe tsun dan na shiga nga ai. Kabu hpa shiga kun? Ma hkum rai sai kun? N re, dai hku n re. Lai wa sai bat hta byin ai lam hte seng ai. Yairu nta na lam kun? Re, anhte mu wa ai machyi ai num a lam re. Ndai mauhpa lam kaja wa byin ai ngu hkum tsun yaw, masu hkalep ai lam she rai na re. Nan gaw n sen ai myit nau rawng nga ai le. Ndai mauhpa lam ni hpe sha ngai kam ai n re. Mana, nye madu wa hte ngai, Yesu hpang hkan na, shi a sape galaw na matu dawdan kau sai. Nang hpe ngai grai mau mat sai. Nang shanhte hpang hkan na ngu ngai n shadu da ai. Ndai gaw mauhpa lam re ngu nang hpa majaw kam ai ma? Mi yu u, dai num kaja wa machyi nga ai ngu nang gara hku chye lu na? Shi tsun ban ai hpe sha nang chye ai n re i? Shi machyi nna mai mat ai ngu saga, dai gaw Yesu a majaw ngu hpa majaw tsun lu ai ma? Dai machyi ai num gaw myit dingman ai ngu ngai shadu ai. Ngai shi hpe kam ai. Ya-iru kasha a lam hpe mung myit yu u, shi si mat ai. Rai tim, Yesu shi hpe asak bai jahkrung ya ai. Ngai mung dai gaw nga ai le, matsing ai, nta kaw nga ai masha ni hpe Yesu pru shangun ai hpe ngai ma mu ai, ngu nna kata de shi manang masum hte num kasha a kanu kawa ni hpe sha shaga shang ai. Dai gaw kata kaw kaja wa hpa byin ai hpe kadai chye na? Yesu dai nta de n du shi ai ten hta, dai num kasha asak naw hkrung nga ai, shi kaja si mat ai ngu gara hku chye na? Re, Yesu nan shi n si shi ai ngu tsun ai. Nye na hte nan na ai. Hkumhkram myit, shi si mat ai n rai, yup pyaw nga ai. Yup pyaw nga ai da, rai yang, shi si mat ai kun? Shing n rai, yup pyaw nga ai kun? Nan gaw makam masham n nga ai le? Lai wa sai shaning hta Shilo kaw na myihtoi langai pru wa ai hpe naw matsing ai, mauhpa lam ni galaw ai ngu na masha ni tsun ma ai. Rai tim, lani mi hta gaw tengman ai lam pru wa ai. Shi gaw masu ai wa langai she re. Dai num gaw machyi nna, shi hpe Yesu shamai ya ai hpe ngai kam ai. Ya-iru a kasha machyi ai hpe mung ngai chye ai. Shi si ai lam hte seng nna, masu na ngu ngai n shadu ai. Shi muk sha ai, lam hkawm taw ai hpe nye myi hte nan mu wa ai. Dai ni hte nan, ngai hte nye nta masha ni Yesu hpe kamsham mai sai. Anhte Yesu hpang hkan na, dai lam hpe anhte nan dawdan na. N sen ai, n sen ai, n sen ai, n sen ai myit a majaw, makam masham n nga wa hpe mu ai kun? N sen ai myit anhte kaw nga wa yang, hpa galaw ra na ta? Dai hpe n chye masu su na kun? Ndai num lahkawng kaw makam masham ra nga ai. Shanhte gaw masha a ningmu hku mu nna, tengman ai tara hpe mara sha tam ai. Rai tim, num langai chyawm gaw garai mu mada ai hku mu ai. Shi mu ai madi madun lam ni hpe kam nna dawdan ai. N sen ai myit nga na malai, shi chye da ai lam ni hpe myit sawn sumru ai, ngu nna, dai madi madun lam ni hpe shi kam wa ai. Madi madun lam ni hpe grau chye wa na matu, Hkristu a sape langai byin wa nna, grau sharin la na matu, shi dawdan ai. Anhte hta mung n sen ai myit rawng wa yang, dai hku hparan ra ai. Yesu gaw Meshiya re ai ngu ai hpe ngai gara hku chye wa ai kun? Ngai chye da ai gaw tengman ai lam re ai ngu ai hpe bai dum hkra ngai galaw ai. Lai wa sai 40 ning hta, Yesu shangai wa na ngu, lamu kasa ni ndau shana ai shani hpe ngai naw dum ai. Betlehem de bu hkawm ai shaloi, Yawsep ya Mari hte hkrum wa ai ten hpe ngai naw dum ai. Ma chyangai Yesu hpe ngai myi hte nan mu wa ai. Yesu asak 12 ning hta byin ai lam hpe mung ngai naw dum ai. Mauhpa lam ni hpe ngai myit yu yang, Yesu galaw ai masat kumla ni gaw shi Meshiya re ai hpe sakse madun nga ai. Yesu ntsa myihtoi ga yawng hpring tsup wa ai hpe bai dum hkra karum ya na matu, Yehowa kaw ngai akyu hpyi ai. Karai Kasang gaw Yesu hpe Madu hte Hkristu hku nna teng sha aya tang da sai ngu ai hpe ngai chye ai. Dai gaw nye a labau yawng n rai shi ai. Yesu gaw Meshiya re ai hpe grau nna madi madun ai, Yesu a prat hta byin wa ai kaga lam ni hpe ngai naw tsun dan mayu ai. Bai sa wa marit, dai hte seng nna, kaga myit shang sha hpa labau ni hpe ngai naw tsun dan na. Yawng ngwipyaw nga u ga, ngai gaw myi saba re. Ya-iru a kasha hpe bai jahkrung ya ai lam hte, Yesu galaw wa ai mauhpa lam nkau mi hpe anhte chye wa sai. Karai Kasang gaw Yesu hpe Madu hte Hkristu hku nna teng sha aya tang da sai ngu ai hpe ngai gara hku chye wa lam matut tsun dan na. Ndai gaw, Galile hte Perea mungdaw hpe up hkang na matu, Roma hkawhkam aya tang da ai Herod Antipa a nta re. Herod Antipa up hkang ai shara hkan e, mauhpa amu law law hpe Yesu galaw wa ai. Dai mauhpa lam nkau hpe nye myi hte nan mu wa ai. Masha ni shi hpe bai matai htang na hpe hkrit nga timung, baptisma sara Yawhan hpe sat kau ai wa gaw ndai Herod re. Hpang hte she shut mat sai ngu, shi myit malai lu yang mung lu na re. Dai majaw, shi up hkang ai shara hta, Yesu hte Yesu galaw ai mauhpa amu ni a lam shi na ai shaloi, shi gara hku bai htang hpe ya yu yu ga. Gara hku mung n lu myit dai. Ngai gaw dagam hkrum ai wa she re. Ubulu! Ubulu! Gara kaw ta? Ubulu hpe tam nna, ya jang ngai kaw shaga wa rit. Mai sa, Madu. Nazaret mare na Yesu ngu ai wa kadai rai ta? Ndai wa hpa ni masing jahkrat nga ai kun? Baptisma sara Yawhan hte shi gara hku seng ai kun? Ngai Yawhan hpe n sat kau jang kaja na wa? Madu e, hpa byin a ta? Kaja nga ni? Ubulu, ngai mana yup mang mu ai. Nye yup mang hta Nazaret mare masha, Yesu pru wa nna, ngai hpe nbung ntsa de kawa dat ai, ngut jang ga de bai jahkrat dat ai. Ngai hputi nga ai shaloi, nhtu kaba shaw la nna, nye baw hpe kahtam di kau ai. Hpa ta aw? Myit hpe shayawm u, nang gaw naw dung rit. Nang hpa hpe tsun taw ai ma, hpa yup mang rai ta? Ubulu, nang dai Yesu a lam hpa chye da a ta? Ngai tsawra ai Madu e, nang dai hpaw grai myit shuk taw nga ai ngu, na mayam ni tsun dan ai. Ngai hpaji jaw masha ni hpe shaga wa ai, nang hpe hpa karum ya ra na? Nye tsawra Herodia, nye masha ni hpe nang shaga wa ai majaw, chyeju kaba sai. Nang du wa ai hte hkrak sha rai nga ai. Kasu karawng byin shangun ai masha, Yesu a lam, Ubulu hpe tsun taw nga ai. Re, Madu gaw yup mang a lam tsun nga ai. Mana na yup mang dai yup mang n re ai. Yesu kadai re ai hpe sha tsun u. Ngai laklai ai lam ni na ai. Yesu hte seng na chye na yak ai lam ni, mauhpa lam ni na taw nga ai. Nanhte shi a lam hpa na hkrup a ta? Madu, shiga gaw amyu myu na taw ai. Hparishe ni hpe san yu yang, Yesu ngu ai wa gaw Karai Kasang hpe n hkungga ai wa, masha law law hpe hkalem ai wa ngu tsun ma ai. Yerusalem na masha ni gaw nat kaw na dagu lu ai wa ngu tsun ma ai. Yuda masha ni hpe san yu yang, dai hku n tsun ma ai. Masha nkau mi gaw, Elia bai hkrung wa ai nga ma ai. Masha nkau nga yang, baptisma sara Yawhan nga ma ai. Shi gaw Hpang kalang dai mying hpe ndai nta hta galoi mung hkum tsun u. Dai wa hpe grai n ju ai. Shi hte ging ai hpe shi hkam sha ai re. Yesu gaw dai ngai sat kau ai wa hte matut manoi ai ngu ngai na ai. Shi matai htang na ngu nanhte shadu ai i? Madu, dai wa hpe n hkrit ra ai. Shi gaw madang nem ai laksama sha re. Shi hpang hkan ai ni mung, nga rim ai masha ni, yu maya masha ni sha re. Shi a gumhkawng ai lam gaw jahkring sha mamat na re. Rai tim, shi galaw ai mauhpa lam ni gaw taw, dai kaja wa re i? Ngai hpaji jaw mayu ai gaw, shi hpe nang de sa wa shangun u, ngut jang, na a shawng hta mauhpa lam ni hpe galaw shangun u. Ndai grai kaja ai hpaji ga rai nga ai. Na a shawng hta shi mauhpa lam n lu galaw yang, shi gaw masha ni hpe masu hkalem nga ai, yu maya masha langai sha re ai hpe, anhte yawng asan sha chye lu na re. Nazaret mare masha Yesu gaw kadai wa mi rai ai kun? Ngu nna Herod Antipa chye mayu nga ai. Shi grai myit shuk nna myit tsang taw ai. Galile, Dekapoli, Yerusalem, Yuda hte dingda maga Idumea kaw na, dingdung maga hta nga ai Turu hte Zidung de du hkra, dai kaw nga ai masha ni gaw Yesu a lam na nna shi hpang de sa wa ma ai. Shanhte ndai hku Yesu hpang de sa wa ai gaw, Yesu galaw ai mauhpa amu lam kaba ni hpe na ai majaw re. Yesu gaw kadai re ai hpe masha ni grai chye mayu nga ma ai. Masha ni a lapran e ndang kalam ai lam langai mung byin nga ai. Dai hku byin nga ai hpe Yesu mung chye ai. Lani mi hta, Kesaria Hpilip mare de sa nga ai shaloi, bu hkawm lam hta sape ni hte shi kadai re ai lam tsun shaga ai. Shi gaw Karai Kasang shangun dat ai Karai a Kasha Meshia re ai hpe, shi a sape ni kaja wa kam ai kun, ngu ai hpe Yesu chye mayu ai. Dai hpe ya yu yu ga. Madu, ndai gaw jahkring hkring sa la ga le? Hkring ga, hka naw lu la mu. Kesaria de shana daw de gaw du na re. Anhte hpe hkap tau la na kun gaw n chye. She hkap tau la le, anhte hte Meshia rau rai nga ai gaw. Ngai hpe Meshia re ai nga nna, masha ni shadu ai ngu hpa majaw tsun lu a ta? Masha hpawng ni ngai hpe kadai re ngu tsun ma a ta? Ngai dai hpe chye ai. Kaga ni shawng tsun u ga. Bartolome, nang gara hku na a ta? Nye jinghku nkau gaw nang hpe Elia re, Yehowa gaw myihtoi Elia hpe asak bai jahkrung ya ai nga ma ai. Yuda, nang gaw gara hku na a ta? Madu e, nang tsun ai ngai n na dat ai. Yuda, nang gumhpraw hti taw nga ai i? Ndai gaw hkyak ai lam re ai. Madu tsun ai hpe atsawm sha madat ra ai le. Nang hpe kadai shang tsun shangun ai? Ngai galaw ai hpe ngai chye ai. Madu, anhte manam na matu gumhpraw law n law yu taw ai re. Kadai mung shinggan kaw yup mayu na n re. Yawhan tsun ai jaw ai, atsawm sha madat u, ndai gaw grai ahkyak ai. Mahte, kang hta ai ni gaw hpa tsun a ta? Ngai na ai gaw, Yeremia shing n re yang moi na myihtoi langai ngai bai paw pru wa ai ngu tsun ma ai. Madu, nang gaw moi na myihtoi langai ngai re ngu, masha ni hpa majaw kam ai ma, lup kaw na bai hkrung wa ai myihtoi langai mung n nga ai wa. Hta de, Yehowa a nhtoi n du shi yang, Elia du sa wa na ngu Chyum laika hta tsun da ai. Dai lachyum hpe atsawm sha n chye ai ni gaw, Elia hkum nan lup kaw na bai pru wa na ngu shadu taw ma ai. Simun, masha ni ngai hpe kadai re ngu tsun a ta? Baptisma sara Yawhan. Re, dai jahkyawn ngu nang shaga ai Herod Antipa pyi, nang hpe matai htan na matu bai wa ai Baptisma sara Yawhan shadu na hkrit nga ai. Elia, Yeremia, Baptisma sara Yawhan, nanhte gaw daw, ngai hpe kadai re ngu tsun a ta? Madu gaw Karai Kasang a Kasha, Hkristu rai nga ai. Nang gara hku chye ai ma, hpa majaw kam a ta? Nang galaw ai lam ni hpe mu ai majaw kam ai re. Na a nyam hpaji majaw mu re, nang tsun ai ga ni gaw Karai Kasang kaw na rai nga ai. Hkinjawng agyi ni, Hparishe ni, Saduke ni, Yuda ningbaw ni, shanhte mung ngai galaw ai amu ni hpe mu ai, ngai hkaw ai hpe na ma ai, rai tim, shanhte ngai hpe n kam ma ai. Sara, Karai Kasang gaw nang hpe Madu hte Hkristu hku na teng sha aya tang da sai. Hpunau ni e, Yesu hpe hkye la madu, Meshia hku na madun ai myihtoi ga yawng hpe bai myit yu u. Bara Yona Simun e, nang a lu ndai. Ashan hte asai gaw nang hpe dai madun dan ai n re, sumsing lamu na Wa gaw madun dan ai. Bai nang hpe ngai tsun made ga, nang Petru rai nga ai. Ndai lunghkrung ntsa e, nye a hpung hpe ngai de da na rai nna, katsan ga na chyinghka ni dai hpe dang kau lu na n re. Sumsing lamu na mungdan a zaw ni ngai nang hpe ap ya na rai nna, dinghta ga hta nang gyit da mada gaw, sumsing lamu hta mung gyit da hkrum na ra ai. Dinghta ga hta nang raw maraw gaw, sumsing lamu hta mung raw kau ai hkrum na ra ai. Ging dan ai ni hpe ngai Hkristu re ai lam, Yehowa Karai Kasang tsun dan u ga. Gai, hpunau ni, ngai gaw Hkristu re ai hpe kadai hpe mung hkum tsun dan u. Karai Kasang a Kasha Meshia re ai hpe mung hkum tsun mu. Makam masham nga ai ni hpe Yehowa shadan dan u ga. Kasa ni hpe Madu Yesu tsun ai ga, laksan hku nna Petru hpe tsun ai ga lachyum hpe chye ai kun? Petru e, nang a lu ndai. Ashan hte asai gaw nang hpe madun dan ai n re, sumsing lamu na Wa gaw madun dan ai, ngu tsun ai. Petru gaw Yesu hpe Meshia ngu hpa majaw kam a ta? Yesu galaw dan ai mauhpa amu law law hpe mu wa majaw kun? Shi a atsam marai shing n rai, nyam hpaji a majaw kun? N re. Yesu hte seng ai tengman ai lam, shi hpe chye hkra karum ya ai gaw, Yehowa Karai Kasang hte hkuhkau ni htep ai lam re. Dai majaw, Yehowa gaw Petru hpe shadan dan ai re. Masha langai gaw mauhpa amu law law mu lu ai. Rai timung, shi gaw wenyi ningmung n nga yang, Dai mauhpa amu ni gaw shi a ntsa akyu rawng na n re. Dai gaw nye prat hta na nawku htung ningbaw ni hpa majaw Yesu hpe n kam ma ai hpe madun dan ai. Rai tim, Yesu hpe kamsham ai anhte ni gaw, labau hta grai ahkyak ai lam nkau hpe mu lu wa ai. Dai kaw na langai hpe yu yu ga. Anu, anu, myi n mu ai masha wa lam hkawm daw nga ai, shi myi mu sai. Na nsen hpe shayawm u, shi hpe lata hkum ladawn? Dai ma tsun ai jawng nga ai. Ya tsun rai nga, myit kyu ai wa le? Ya tsun, nang re i? Ga, kam pyi n kam hpa le? Myit kyu ai wa rai nga le? N mai byin ai, shi hte bung ai she rai na re. Re, ngai rai nga ai. Ngai myi n kyaw mat sai. Ngai mu lu sai. Ngai myi mu sai. Rai yang, nang gara hku na myi mu wa ai ma? Yesu ngu ai wa hkum pup galaw la nna, nye a myi hta chya ya ai, ngu nna, Silum hkalawng de sa kashin u, ngu nna ngai hpe tsun ai. Ngai mung dai kaw sa kashin kau shaloi, myi mu lu wa ai. Shangai ai kaw na myi kyaw wa gaw, gara hku na myi bai mu lu na ma? Dai gaw n mai byin ai. Ngai hpe masha ni tsun dan ai gaw, shi gaw ga de mayen mahtaw dat ai, ngu nna hkum pup galaw ai. Dai hkum pup hpe nye a myi hta sa chya ya ai. Hpa majaw dai hku galaw ai hpe gaw ngai n chye ai. Rai tim, hkum pup ni hpe kashin kau ngut ai hpang, ngai myi mu wa ai. Ngai chye gaw dai sha re. Dai hta lai na kaga gaw ngai n chye ai. Nang tsun ai masha gaw Yesu re i? Ya shi gara kaw ta? Ngai n chye ai. Jahkring mi, Yasun ngu ai gaw na a amying re ai kun? Re, Rabunai, ngai gaw Yasun re. Na a mabyin gaw myit shang sha hpa rai nga ai. Nye a manang ni hpe mung sa tsun dan rit le. Shanhte mung ngai zawn sara ni rai ma ai. Shanhte gat makau hta dung taw nga ma ai. Shanhte dung nga ai shara hpe ngai chye ai. Ngai myi pat na pyi dai de lu sa ai. Chyeju hte ngai hte hkan wa rit. Hpunau ni e, ndai ni gaw kadai ni ta? Nang gaw masha hpung kaw grai mying kaba taw sai hku i? Hpunau ni, nanhte shi a lam hpe atsawm madat yu mu. Grai myit shang sha hpa re ai. Yasun, nang kadai re ai hte hpa byin wa ai lam tsun dan dat u. Ngai gaw Elisura a kasha Yasun re. Ngai lam makau kaw dung nna gumhpraw hpyi sha wa re. Nanhte mung mu ga na re le? Jahkring mi, nang gaw dai lam makau kaw hpyi sha nga ai myi kyaw ai wa ta aw, re i? Gara hku byin mai na ma? Re, ngai gaw shangai kaw na myi kyaw ai. Rai tim, mani sha Nazaret masha Yesu gaw nye a myi hta hkum pup chya ya ai. Dai hpe ngai kashin kau ai hpang, myi mu wa ai. Nang tsun ai mani ta aw? Mani gaw laban nhtoi rai nga le. Ndai wa gaw yubak kap ai wa she re. Laban nhtoi hpe n gawn ai majaw, Karai Kasang kaw na du sa wa ai n re. Yubak kap ai masha langai gaw, ning re ai lamik kumla kaning re galaw lu na ta? Ndai gaw machyi ai kaw na mai wa ai lam hte n bung ai. Shi gaw ana zingli, shing n rai lama ma a majaw myi kyaw mat ai n re. Shangai ai kaw na myi kyaw ai. Nanhte yawng gaw sakse rai nga ai le. Shi lam ntsa kaw hpyi sha nga ai hpe anhte yawng mu ga ai. N re i? Ndai Yesu ngu ai wa gaw kaja wa Karai Kasang kaw na re ai. Zim sha nga mu. Ndai lam hte seng nna ningdang hkat n ra ai. Yasun, shi gaw na myi hpe hpaw ya ai ngu nang tsun ai majaw, nang shi hpe gara hku shadu ai? Dai Yesu gaw myihtoi langai re ngu ngai kam ai. Shi kaja wa shangai kaw na myi kyaw ai ngu gara hku chye na ta? Manang ni, shi kanu yan kawa nang kaw nga nga ai, shanhte hpe san yu ga. Nan gaw hkungga chye ai masha ni rai na re, ndai lam hpe hparan na matu karum la rit. Ndai wa gaw hkritung nna myi kyaw ai na na kasha re i? Rai yang, ya gara hku nna myi mu wa ai ma? Shawng nnan ngai gaw Mawshe a tara hpe hkan sa nna, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai wa re ai hpe tsun mayu ai. Asan sha tsun u, hpa majaw htingnu taw a ta? Nazaret mare masha Yesu hpe, Karai Kasang a masha ngu nna hkap la ai ni hpe, nawku htingnu kaw na gau shapraw kau na ngu ai hpe ngai na ai. Gwi gwi tsun u, shapraw hkrum na lam hkum tsang. Ndai gaw an a kasha rai nga ai, Hkristu nna myi mu ai mu rai nga ai. Rai timung, ya gara hku na mu ai, kadai hpaw ya ai an n chye ai. Shi hpe san yu mu le. Shi asak muk kaba sai. Shi a lam hpe gaw shi mahtang tsun dan na ra ai. Rai sai, rai sai. Yasun, nang ya myi mu sai majaw, na a matu anhte kabu ya yaw, Karai Kasang hpe chyeju shakawn u. Dai Yesu hpe n re ai, shi gaw yubak kap ai wa re ai. Shi yubak kap ai wa re ai n re ai hpe ngai n chye ai. Ngai chye ai gaw, shawng de ngai myi n mu ai, ya chyawm mu lu sai. Yesu nang hpe kaning di a ta? Na a myi hpe gara hku hpaw ya ai ma? Ngai tsun ngut sai le. Rai timung, nanhte n madat ma ai. Hpa majaw bai na mayu a ta? Nanhte mung shi a sape tai mi wa sai kun? Nang chyawm gaw shi a sape re nga ai. Anhte gaw Mawshe a sape ni re ga ai. Karai Kasang gaw Mawshe hpe mungga jaw ai anhte chye ai. Dai wa chyawm gaw kanang na re ai anhte n chye ai. Nye myi hpe shi hpaw ya lu nga timung, shi kanang na re ai hpe nanhte n chye ai gaw, mauhpa lam rai nga ai. Karai Kasang gaw yubak kap ai ni a ga hpe n madat ya ai. Rai tim, shi hpe hkrit hkungga nna, shi a myit hkan ai wa a ga hpe gaw madat ya ai. Hkritung kaw na myi kyaw wa hpe myi hpaw ya lu ai lam kalang pyi n na ga ai. Dai wa gaw Karai Kasang kaw na n rai yang, gara kaw na rai na? Nang wa myi hkum ting yubak hta na shangai wa nna gaw, anhte hpe sharin nga n ni? Shi hpe shinggan de shapraw kau mu, tsan tsan de shadeng kau mu. Yasun, nang kaja nga n ni? Hparishe ni nye a ntsa grai matsun ma ai. Rai tim, ngai hpa tsun lu na, ya ngai myi mu sai. Nang hpe grai chyeju dum ai. Yasun, Masha Kasha hpe nang kamsham ai i? Madu e, ngai kamsham lu na Masha Kasha gaw kadai wa rai ta? Dai wa hpe nang mu ga ai hta n-ga, ya nang hte shaga ai wa gaw, dai wa nan rai nga ai. Madu e, ngai kamsham nga nngai. Ndai gaw grai mauhpa amu rai nga ai. Shi gaw shangai ai kaw na myi kyaw ai. Ndai lam hpe ningdang n mai ai. Karai Kasang gaw dai myi kyaw ai wa hpe shamai ya na matu Yesu hpe dagu jaw ai. Hparishe ni gara hku bai htang ma a ta? Karai Kasang a dagu dai daram dan leng taw ai hpe shanhte ni chye ging ai. De a malai, Hparishe ni gaw laban nhtoi hta mauhpa amu galaw ai hpe, mara tam nna Yesu hpe yubak kap ai wa ngu tsun ma ai. Shanhte makam masham n nga ai. Gumrawng ai myit gaw tengman ai lam hpe n mu hkra pat da ya ai. Rai tim, myit gyip ai ni gaw mauhpa amu hpe kam nna, Yesu hpe kamsham wa ma ai. Shi a sape ni byin wa ai. Ndai lam hpe bai dum ai gaw nye makam masham hpe shangang ya ai. Kaga mauhpa amu langai mung grau nna shadut ya ai. Ndai gaw Yesu galaw wa ai mauhpa lam ni hta na grau htum ai langai re ai. Dai lam hpe ngai tsun dan na. Madu, Madu e. Marhta, ngai nang hpe nang kaw mu na ngu n shadu da ai. Mari gaw gara kaw ta? Ngai n la lu ai rai majaw, sa wa ai re, Madu. Marhta, nang hta ngwipyaw nga lit ga law. Na a yaw hkyen ai myit hpe Yehowa shalan ya u ga. Marhta, anhte yawng mung Lazaru n nga mat ai majaw grai myit n pyaw ai yaw. Chyeju kaba Hpilip, yawng hpe ngai chyeju dum ai. Madu e, nang e nga ai rai yang gaw, ngai yawng n si na re ai. Ya rai timung, Karai Kasang kaw Nang hpyi mahpyi hte gaw, Karai Kasang nang hpe jaw na hpe ngai kam ai. Na kanau gaw bai rawt na re, Lazaru asak bai hkrung na re. Hpang jahtum na bai hkrung rawt ai nhtoi hta, shi mung bai rawt na hpe ngai chye ai. Ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga ai. Ngai hpe kamsham ai wa gaw, si mat timung, ahkrung nga na ra ai. Ga dai hpe nang kam ai i? Madu e, nang gaw ndai mungkan ga de du sa ai Hkristu ngu ai Karai Kasang a Kasha rai nga ai hpe ngai kam ai. Sumsing lamu na nye a Wa gaw, na a makam masham hpe shaman chyeju jaw na ra ai. Mari gara kaw ta? Ngai shi hpe shaga wa na. Nang gaw Mari. Madu e, nang nang e nga taw yang gaw, ngai yun si na n re ai. Gara kaw lup da ta? Madu e, sa yu rit. Lazaru si ai 4 ya na sai. Shi a hkum sawp hpe Yuda htung hte maren makoi mayam na matu atsawm lajang da ai. Egutu ni zawn si n chya da ai majaw, shi hkum sawp gaw yat taw sai. Rai tim, Marhta hte Mari gaw Yesu a dagu hpe kamsham ma ai. Yesu gaw Meshiya re ai hpe shanhte sek kawp kam ma ai. Dai majaw shan gaw Lazaru hpe makoi mayam da ai lungpu de Yesu hpe woi sa ma ai. Dai hpe nlung tawng kaba hte magap da ai. Chyeju hte azim sha nga mu. Madu Yesu hpa tsun na hpe anhte madat yu ga. Nlung dai hpe galau kau mu. Madu e, ya gaw manam na sai, shi si ai 4 ya rai sai. Nang kam n yang gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe mu lu na ngu ngai tsun sai n re i? Wa e, nye a ga madat ya ndai majaw shakawn nngai. Galoi shagu madat ya ai hpe mung chye ai. Rai timung, nang ngai hpe ndai de shangun dat ai lam, ndai masha ni kamsham na matu hpyi shawn nngai. Lazaru e, pru wa rit! Shi hpe raw nna dat dat mu. Yesu gaw Karai Kasang a Kasha re, ngu ai hpe Lazaru a hkrung rawt ai lam gaw asan sha madun dan ai. Kaga bai hkrung rawt ai hte n bung ai sha, Lazaru si ai gaw 4 ya na sai, dai hpe yawng chye ai. Ndai mauhpa amu a majaw masha law law gaw Yesu hpe kamsham wa ma ai. Rai tim, masha yawng gaw dai hpe hkap la ai n re. Kaja nga yang, Lazaru a hkrung rawt ai lam gaw Yesu sat hkrum na lam a matu nhpang tai wa ai. Dai Lazaru a lam na ai aten kaw na, hkinjawng agyi Kayahpa gaw Yesu hpe ninghkap gumlau na matu hkyen lajang wa ai. Shi a yaw shada lam gaw Yesu hte Lazaru hpe sat kau na matu re ai. Yesu mung shi si ra na hpe gaw chye ai. Karai Kasang masat da ai aten hta, shi hpe Meshiya hku nna n hkap la ai ni, shi a hpyen ni gaw Madu Yesu hpe sat kau ma ai. Yesu hpe sat kau ai shaloi, shanhte n ra lam ni law law byin wa hpe shanhte nan tatut mu lu wa ma ai. Yesu si ai shani hta, Yesu gaw Meshiya re ngu ai hpe sakse law law Yehowa madun dan ai. Shawng nnan, hpundung ntsa hta Yesu machyi tsin-yam hkam sha nga ai ten, shani ka-ang hta lamu gaw sin mang mat ai. Dai gaw aten 3000 na ai. Dai kaw nga ai masha ni grai mau mat ma ai. Dai gaw lamu de na mauhpa kumla re. Dai hpang Yesu hpang jahtum ndai hku tsun ai: Wa e, nye a asak nang hpe ap sai. Dai aten hta nang nawn kaba nawn nna, lunghkrung kaba ni ga mat ai. Dai nnan nawn gaw grai kaba ai majaw, Yerusalem mare shinggan na lup ni ga kaprang mat nna, mang ni she pru wa ai. Nawku Htingnu hta nga ai, chyoi pra gawk hte chyoi pra htum gawk a lapran hta grang da ai npa grang gaw, ntsa kaw na npu de du hkra, brang hkra je mat ai. Ndai ni yawng gaw aten langai hta sha byin mat ai. Ndai gaw Yehowa a dagu rai nga ai. Masha ni gaw mau nna hkrit nga ma ai. Yesu hpe sin nga ai hpyen la wa mung, hpang jahtum hta Yesu kadai re ai hpe atsawm sha chye mat ai. Yesu a hkum tsawp hpe yu nna ndai hku tsun ai: Kaja wa, ndai wa gaw Karai Kasang a Kasha nan rai nga ai. Yesu si ai majaw, ngai grai yawn ai. Rai tim, nye myi shawng hta byin ai ndai lam ni yawng hpe mu ai majaw, Yesu hpe ngai grau kamsham wa ai. Dai hpang, nhtoi masum ya na ai shaloi, Madu Yesu hpe ngai bai mu ai. Yehowa gaw shi hpe asak bai jahkrung ya ai. Ngai Galile de bu hkawm ai shaloi, shi hpe bai mu ai. Shi a hpaji byeng ya hpe kalang bai na lu ai. Yesu hpe mu ai masha 500 hta ngai mung lawm ai. Bai, shi lamu de grai n lung shi yang, shi a sadi dung ai kasa 11 hte rau tsanlun bum makau kaw hkrum tsup ai. Yesu mungkan ga hta hpang jahtum nga wa ai aten hpe yu let, shi tsun ai hpe madat yu ga. Yuda anhte hte rau n nga masai hpe kam na pyi she yak ai. Mauhpa amu ni hpe shi a myi hte mu nga ninglen, Madu hpe sadi n dung ai gaw kam na pyi she yak ai. Madu Yesu shi na ni hpe na ai, anhte ni hte mung, shani shagu rau hkawm sa taw nga ai re wa, gara hku byin mat ai kun? Dai sadi n dung ai wa a lam hpe n tsun saga. Re, kaga lam tsun ga. Anhte yawng chye ai hte maren, Madu Yesu si na nhtoi ni wa ai shaloi, Yaku, Yawhan, Andre hte ngai, Yesu hpang de sit sa nna, ndai mungkan htum wa na aten galoi rai na hpe san ai. Yaku, shi gara hku bai htai ai? Shi n chye ai ngu tsun ai. Shi tsun ai gaw, dai shani hte ahkying hpe jawm gaw kadai mung n chye lu ai. Lamu kasa ni hte kasha pyi dai hpe n chye lu ai. Wa hkrai sha dai hpe chye lu ai da. Ahkying aten hpe n chye ai majaw, maja na la nga na matu shi tsun ai. Re. Rai tim, ya gaw Yesu bai hkrung rawt sai. Wenyi hkumhkrang hte rai sai. Ya shi sumsing lamu na Wa hte laksan matut mahkai lam lu sa na re. Rai yang, Kawa gaw Kasha hpe dai shani hte ahkying hpe tsun dan ngut sai kun i? Tsawra ai hpunau ni e, nanhte yawng hte ndai kaw bai hkrum lu ai majaw ngai grai kabu ai. Madu, nang hpe san na lam nga ai. Israela mungdan hpe ya bai teng ya sa na i? Ya nang dai shani hpe chye sai kun? Petru, dai lam hpe nang grai myit lawm taw ai hpe ngai chye ai. Nang ngai hpe san ai lahkawng lang rai sai. Hpunau ni, atsawm sha madat mu. Wa gaw shi a hpung shagu hte hkang tawn da ai aten hte ahkying ladaw hpe nanhte chye shara n nga ai. Rai timung, Chyoi pra ai Wenyi nanhte a ntsa e du jang, nanhte n-gun atsam lu la na marin dai rai nna, nanhte gaw Yerusalem mare hte Yuda mung ting, Samari mung hte lamu ga htum hkra nye a sakse ni tai na marin dai. Petru, Karai Kasang nang hpe shaman ya u ga. Andre, Yehowa nang hte rau nga nga u ga. Htade, Karai Kasang a Wenyi nang hte nga nga u ga. Bartolome, Yaku, Mahte, Hpilip, Simun, Alhpe a kasha Yaku, nanhte yawng hpe Yehowa shaman ya u ga. Htawma, Yawhan, Karai Kasang a Wenyi nang hte nga nga nna, nang hpe shaning law law shaman jaw u ga. Yesu gaw Meshia re ai hpe ngai gara hku chye a ta? Hkristan ni hta tengman ai lam nga ai hpe ngai gara hku chye a ta? Ndai ga san ni a mahtai ngai kaw nga ai. Nang gaw taw? Tinang hkum tinang ndai hku san yu u. Yehowa sakse ni kaw tengman ai tara nga ai hpe ngai gara hku chye ai kun? Dai ga san a mahtai nang kaw nga ai kun? Myit tsang hpa ni gaw, anhte a makam masham hpe n-gun shayawm kau ya chye ai hpe nang mu na re. Shaning ni na wa hte maren, sharawng ai myit yawm wa chye ai, nawku lam hpe ahkyen n shatai ai baw byin wa chye ai. Dai hku ngai hta mung kalang byin wa ai. Dai majaw, Yehowa hpe ngai karum hpyi ai shaloi, shi ngai hpe karum ya ai. Nye shawng hta hpring tsup wa myihtoi ga ni hte Yesu galaw wa ai, grau htum ai magam bungli ni hpe bai myit dum wa ai. Ngai n tsen na lam hpa mung n nga ai. Ngai galaw ra gaw, dum hprang nga na, maja nga na, myi hpaw da na hte, madi madun nga lam ni hpe sawn sumru na matu aten jaw na sha re. Karai gaw Yesu hpe Madu hte Hkristu hku nna teng sha aya tang da sai. Dai majaw, hkawhkam Yesu hpe kamsham ai myit ngang kang hkra, Yehowa karum ya u ga.